Минитӏрэ пщыкӏутху гъэм Къэбэрдей-Балъкъэрым икӏри Адыгей Республикэм щекӏуэкӏ джэгухэм хэтыну, я лъэпкъэгъухэр ялъагъуну адыгэ щӏалэгъуалэ гуп кӏуауэ щытащ. Кӏахэм щыхьэщӏа иужь, Налшыч икӏа щӏалэгъуалэ гупыр елъэӏуауэ щытащ етӏанэгъэ Майкъуапэдэсхэри Къэбэрдей-Балъкъэрым къакӏуэу ди джэгум хэтыну. Абы щыгъуэм зэрызэгурыӏуам тету шыщхьэӏум и щым Адыгей Республикэм къикӏри Къэбэрдей-Балъкъэрыр зрагъэлъагъуну, къуэкӏыпӏэмкӏэ щыӏэ я къуэш, я шыпхъухэм яхэплъэну цӏыху щэныкъуэ хуэдиз къэкӏуауэ щытащ. Хьэщӏэ къэкӏуахэм я нэхъыбэр Налшыч япэу ялъагъурат. Нэхъ гукъинэж ящыхъунщ, жаӏэри, Адыгейм къикӏахэр къызэгъэпэщакӏуэхэм Сэралъп Мадинэ и арт-центрым яшащ. Уардэунэм и гуащэр хьэщӏэхэм къежьэрт. Мадинэ къэкӏуахэм яхутепсэлъыхьащ мазэ зыбжанэкӏэ бгъэзэжмэ, ирагъэкӏуэкӏа гъэлъэгъуэныгъэм. Ар зытеухуауэ щытар Екатеринодар, адыгэбзэкӏэ жыпӏэмэ Бжьэдыгъу къалэ, етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм и щӏэдзапӏэхэм щызэхэта адыгэ псапащӏэ гупращ. Ахэм зэхуэсурэ уэрэд жаӏэрт, къафэрт, джэгурт. Япэу апхуэдэ пщыхьэщхьэ гупым щӏащӏауэ щытар Псыжь къиури адыгэ къуажэ абы и ӏуфэ ӏусу лей къызытехьахэм къыхаха мылъкумкӏэ зыщӏагъэкъуэн папщӏэщ. А псапащӏэ гупым я сурэт къэнэжахэращ гъэлъэгъуэныгъэм хэтар. Мадинэ сурэтым тетхэм я гугъу ищӏащ, я цӏэхэр къриӏуащ. Псалъэмакъым куэд мыщӏу зиубгъури, иджыпсту адыгэ фащэм зызэрихъуэжым, абы кърикӏуэ ӏуэхугъуэхэм, лъэпкъыр и фащэм хущытын зэрыхуейм, къинэмыщӏхэм тепсэлъыхьащ. Зэхуэзэр зы сыхьэтыфӏ хуэдизкӏэ екӏуэкӏащ. Абы иужькӏэ Мадинэ гукъыдэж зиӏэхэр арт-центрым и дапӏэм иришэхри, зэрадым иригъэплъащ. Зыгуэр упщӏэ яӏэмэ, жэуап иритыжащ. Зи щӏэныгъэр куу, зи зэфӏэкӏыр ин цӏыхум куэдрэ уепсэлъэфынущ. Ауэ кӏахэ хьэщӏэхэм джэгур къапэплъэрти, ежьэжын хуей хъуащ. Гъуэгуанэшхуэ зэпызычахэр тӏэкӏу ирагъэдзэкъа иужь, гупым щыщ щӏалэгъуалэ зыбжанэм депсэлъылӏащ. Нэгъабэ Къэбэрдейм къикӏри, щӏалэгъуалэ гуп къэкӏуащ Мейкъуапэ щекӏуэкӏа ди джэгум. Абы щыгъуэ дызэгурыӏуащ илъэс къакӏуэм дэри я утыкум дыкъеблэгъэну. Адыгэ щӏалэгъуалэр нэхъыбэу дызэрыщӏэн хуейщ, нэхъ дызэрыцӏыхун папщӏэ. Аращ джэгур щаублэжри. Къэбэрдейм апэ дэдэу сыкъэкӏуэм, лъэшэу сигуап мыфэдэ ушъхьагъукӏэ сыкъызэрыкӏорэ адыгэ джэгу, адыгэ ныбжьыкӏэ джэгу. Зэкӏэми тыадыг тызэхэхьан фай. Непэ сыд фэдэ къэралыгъо тимысми, тызэрэадыгэ зэкӏэми ядгъэлъэгъунэу тыфай. Тиджэгу шӏыкӏэри зэрызэфэдэ къабзэр ядгъэлъэгъунэу тыфай. Ныбжьыкӏэхэм нэӏуасэ тызэфэхъунэу мэхьанэшхо иӏэу сэлъытэ сэ. Къэбэртэе-Бэлъкъарыр сэркӏэ нэмыкӏ Мыекъуапэ кӏо нахь губгъохэр нахь нахьыбэу ит мыдкӏэ тыкъакӏо зэхъум къушъхьэхэр къызэтэлъэгъум тыпсэ ӏузыгъ, тшӏогъэшӏэгъонэу, тшӏодахэу, тшӏогъэшӏэгъон дэдэу теплъыгъ. Нобэ ди къуэшхэм, ди шыпхъум я дей дыкъэкӏуа, мыр дыхьэщӏэу дыкъэкӏуакъым, мыр дэри ди щӏыгу, фэри ди дей фыкъыщыкӏуэкӏэ фэри фи щӏыналъэм фыкъокӏуэ. Дызэрылъагъуну, дыкъэфэну, дызэдэпсэлъэну, дызэрыщӏэну щхьэкӏэ дыкъэкӏуа. Еханэрей сыкъокӏуэ. Университетым сыщеджэу, юридическэ факультетым щеджати, дыкъакӏуэхэт, конференцием КБГУ-м дыкъакӏуэт. Къалэр нэхъ дахэу, нэхъ дахэ хъуа, цӏыхухэр, цӏыхухэр дэгъуэт икӏи дэгъуэу щытхэ иджыри къэс. Сэ дапщэрэ сыкъэкӏуами жызоӏэ, Налшык укъакӏуэмэ, уагъэхьэщӏэнэ дэгъу, дэгъуэ дыдэу. Ди адыгэхэм вот а нэхъ дэгъуэу хэтыр Къэбэрдей лъэныкъуэкӏэра уигъэхьэщӏэну, дапщэми сыкъэкӏуами сыкъэкӏуэжыну сыхуей абы щхьэкӏэ. Псэуныгъэ дахэ яӏэну, узыншэну хузэкӏри ди къуэш ди шыпхъухэр мы дунейм фӏыуэ, дахэу, дэгъуэу щыӏэр Тхьэм яхуигъэфэщэну, фи уафэр къабзэну. Арай, итӏанэ Тхьэм жиӏэмэ, дызылъагъунэ зэкӏри адыгэ, дэ адыгэ лъэпкъ зы Къэбэрдей жыдоӏэ, адыгэ, адыгейц жаӏэ, черкес жаӏэ. Дызылъэпкъ, ди лъэпкъми зэкӏри мы дунейм дахэу щыӏэр Тхьэм хуигъэфэщэну жызоӏэ сэ. Джэгум и зэманыр къэсати, гупыр абхъаз утымкӏэ екӏуэлӏащ. Цӏыхур ӏувт. Джэгур къызэӏуахын ипэкӏэ Думэныщ ӏэулэдинрэ хьэщӏэхэм я нэхъыжь Тау Аслъэнрэ къызэхуэсахэм я псалъэ зэхахащ. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ди къуэшхэр, ди шыпхъухэр фыкъеблагъэ. Нобэ ди джэгущ, ди нэгузыужь, мыхуэдэ зэхыхьэ, мыхуэдэ зэхэт, мыхуэдэ хабзэ. Зехьэ Тхьэм куэдрэ узыншэ дищӏ. Абы къыщинэмыщӏауэ кӏэщӏу къыжысӏэнщи, нобэ мы ди джэгум, Налшыч джэгум ди хьэщӏэщ Кӏахэм къикӏа гуп дыгъэл. Абыхэм я тхьэмадэ яхэт щӏалэгъуалэ гуп къэкӏуащи, фыкъеблагъэ, фыкъытхэт, дызэвгъэгъусэ, дызыкъуэвгъэт, дыздэвгъэгушыӏэ, дыкъыздэвгъафэ, дыкъыздэвгъэуджыж, адыгэм и жаӏэу. Аращи, сэ занщӏэу мы къызбгъурыт хьэщӏэм, Таухэ ящыщ, и цӏэр Аслъэн, абыи зы псалъэ гуапэкӏэ зыкъыфхуигъэзэну хуейщи, псалъэ изот. Къеблагъэ. Дэгъуэ, тхьэегъэпсэу. Ыкӏи пчыхьэшӏу. Непэ мары адыгэ лъэпкъкӏэ хъяр тызэрэзэхэхьагъэр тиныбжьыкӏэхэмэ адыгэ джэгу дахэ ашӏы, ныбжьыкӏэхэрат зэхэзыщагъэр. Хъурекӏо мыщ къикӏыхи, шъуиныбжьыкӏэхэр Мыекъуапэ къакӏохи, дэхащэу адыгэ хабзэ шэн дахэ зэрахьызэ, адыгэ джэгу дахэ къашӏыгъ, тэ тикӏалэхи ягъусагъ. Арышъ, ныбжьыкӏэхэмэ ащ фэдэу агу къэкӏи, къызэрэкӏуагъэ тиныбжьыкӏэхэми ари лъэшэу гуапэ ащыхъуи, тэри тикъошмэ тахэхьат, тикъошмэ тымыкӏо хъутэп аӏуи, арары тыкъызфэкӏуагъэр. Тэ джырэ лъэхъанэу дунаир зэрэкӏорэм елъытыгъэу адыгэхэр итэкъуахьэу дунаим тетых. Лъэпкъыр егъэзыгъ. Арышъ, тэр-тэрэу тызэкъотэу, тызэкӏэмыӏэжьэу тызэдемыӏэмэ, тэ зыпая къакӏоу, зыпая къытшӏэ, зыпая къыддеӏэтэп. Арышъ, тызэхэхьан фай, тызэхэкӏын фай, тиныбжьыкӏэхэр зэрэшӏэн фай, шӏу зэрэлъэгъунхэ фай. Арышъ, мыщ фэдэ зэхахьэм мэхьанэшхо яӏ. Арышъ, зэкӏи нычхьапэ джэгум еплъын хахъо хагъотэнэу, чэфынхэу зэкӏэ сышъуфэлъаӏо, тхьашъуегъэпсэу шъосэӏо зэкӏэхэми. Тхьауегъэпсэу, Аращи, адэкӏэ щӏалэгъуалэм джэгур фывей, утыкур фывейщи феуэ. Джэгур и кум нэблэгъауэ, псалъэр иджыри зэ къищтащ Кӏахэм къикӏахэм я нэхъыжьым. Мыр ижъырэ адыгэ ӏэмэпсымэмэ ащыщ, нэмыкӏырэ лъэпкъым фэдэ ӏэмэпсымэ иӏэу тшӏэрэп. Арышъ, мыр пхъэкӏычэ къызэрыкӏоп, мыщ тетхагъэхэр къыфэтшӏыгъэх. Ышъхьашъо адыгэ тхыпхъэ тет, мары, пхъэбгъум ыкӏи тетхагъ, зы псэ, зы бзэ, зы хабзэ. Мыхэр зэкӏэ адыгэ шэных. Ащ нэмыкӏэу пхъэкӏычэ пхъэбгъумэ адыгэ гущыӏэжъхэр, адыгэ гущыӏэ щэрыохэр къатетхагъэх. Уилъэпкъ итхыдэжъ пшӏэныр насыпыгъ. Ар хэтрэ ныбжьыкӏи ышӏэн фай, лъэпкъым къырыкӏуагъ умышӏэмэ, лъэпкъым уасэ фэпшӏын плъэкӏыщтэп. Зэкъот купыр мыкъутэжьын пытапӏ. Узэкъотмэ улъэш, узэкъотмэ кӏуачӏэ уиӏ, лъэкӏ уиӏ. Ныбджэгъур къошышӏу. Анахь ӏахьыл уиӏэми чыжьэу щыӏэмэ, уиныбджэгъу нахь благъэм уиӏахьыл нахьи нахь лъапӏ. Лъэшэу сигуапэу пхъэкӏычэр къышъуфэсэгъанэ, Тхьэм пхъэкӏычэ мафэ зэкӏэхэми тфешӏ. Еуэ джэгум жи! Фи махуэ фӏыуэ, си цӏэр Алмир, си унагъуэцӏэ Дзэсэжь, Къэбэрдей Лабэдэсхэм щащыщ Адыгейм сыкъикӏа, си гуапэу дыкърагъэблэгъа Налшыч, машаллахь къалэ дахэ, уигу дамэ къытригъакӏэу, си гуапэ мыхуэдэу дызэхашэу адыгэ щэнхабзэр къагъэлъагъуэу, адыгэ лъэпкъыр ирепсэу. Джэгур иуха иужь Адыгэ унэ щапӏэм къыбгъэдэкӏыу тыгъэхэр иратащ къэфэкӏэкӏэ, зыӏыгъыкӏэкӏэ къыхэжаныкӏауэ нэхъыжьхэм къалъытахэм. Фи узыншагъэр Тхьэм игъэбыдэ, ди гур ин фщӏа, Тхьэм фигъэпсэу, абы адэкӏэ сокӏуатэри, ди хьэщӏэу нобэ тхуэхьэщӏа Кӏахэмкӏэ къикӏа ди хьэщӏэ бостей щӏыцӏэ щыгъыуэ, сае щӏыцӏэ щыгъыуэ, зы пщащэ дахэ къахэжаныкӏа екӏу ещхь и цӏэр сщӏэрэп. Дыжьын бгырыпхи щӏэлъуэ. Зэ къыӏухьэмэ дахэ. Ары, ары, ары. Ары. Тыгъэ пхудощӏи, Тхьэм фӏыкӏэ, фӏыгъуэкӏэ зэригъэхьэ, Тхьэм игъэпсэу, Тхьэм фӏыкӏэ зыхуигъазэ, Тхьэм хигъэгъахъуэ, дахагъэ нэхъыфӏыж Тхьэм ищӏ. Щӏалэ жанхэми къахэкӏыу моуэ нэхъ зи гур ин, зи гур дахэ, нэхъ гушхуэ зыкӏуэцӏылъ зы фыкъыхэкӏ кӏахэм ящыщ зы хьэщӏэ моуэ. Фыкъакӏуэ абы, фыкъэбакъуэ, фыкъызбгъэдыхьэ. Тхьэм фигъэпсэу, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Тхьэм дахагъэрэ гуфӏэгъуэкӏэ куэдрэ зыхигъэт. Ди пшынауэ лъапӏэхэм хуэдизу дызыгъэджэгуа лъапӏагъэ къытхуэзыщӏами ӏэгу къыхуеуэ. Мыдрейуэ, мыр къызэзыгъэпэщам ди щӏалэгъуалэм хуэдэу щӏалэ жыджэру, пщащэ жыджэру къытхэтхьэ Тхьэм фытхуигъэпсэу, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Ди хьэщӏэу, ди хьэщӏэ лъапӏэхэр, фыщыӏэми фыдинэ, фыдипсэ, фежьэжми гъуэгу махуэ фӏыкӏэ гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм зыхуигъазэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ фызыщыщытхэр. Иджыри зэ псалъэ Кӏагизмэ типичный адыгей гуп зэзгъэпэщам псомикӏи Черкесия ди гупым бгъэдэкӏыу зы тыгъэ цӏыкӏу иджыри хуэсщӏыну сыхуеймэ. Куэдрэ ухуэмызауэ зэман кӏэщӏкӏэ зыгуэрым убгъэдэсамэ, гугъущ укъыбгъэдэкӏыжыну. Апхуэдэщ адыгэ лъэпкъ зэкъуэчауэ псори. Тыншу гупсэхуу зэхохьэр, гугъуу зэхокӏыж. Зылӏ дрибынщи аращ адыгэр, дэнэ дыщымыпсэуами. Ди къежьапӏэр зыщ, ди къэкӏуэнури аращ. Интернетым зыщиужьа зэманым дыхэпсэукӏми, уи къуэш и деж хьэщӏапӏэ укӏуэным хуэдэ щыӏэкъым. Адыгэр дызэкӏэлъыкӏуэн хуейщ. Абы щхьэкӏэ щхьэусыгъуэ гуэри дыхуейкъым. Ауэ джэгур дызэпызыщӏэж зыгуэру къоуври, адэкӏи зэхыхьэн, зэдэджэгун, зэдэуджын лъэпкъ дыхъуну Тхьэм жиӏэ.